Ngibona uhambo ungakade inkomo imngene enqatha layo sincamele entaki. Wathi uNdlove nana ngxaki imigidi uxuxwa ngayo. Hayi noma nje inkomo. Theba singema ngeyeza emgidini kodwa inkomo ikhona iyabaleka. Shilo kumadodelana ba. Iyeza. Iyeza lo mntana impahla emfutshane lesifuna uyoja thina sayifumana njani ngoba ingubo sizilala sizitsala ngamazinyo. Sawubona banikwazile. Avone zile imimango yethu yalapha eNgqushu. Into nayo ziyasibonisa izilwanyana bazingamajiphu ngoba kuba besadla lapha emakhaya sonke cha into bana ngabangeke ezonyamakazi inkomo ngoba kufuneka leqwe ezingi. Ubukhuve kanti ilanga liphuma waduku sekulo mimango fundi. Inzenga ndoba ndim. Ke ukuda. Avone umnqaza mawuqina ngosesifika ingoma zingekho ebuhlanda zizawuthatha ingqele yawo. Yenzi kulo mimango yethu abeNgqushu. Cha ke sihambe safika. Kulo mzi sawuthela kuyo le nkomo into nayo ke. Kukhona ukukhana ngathi ndiye mina sindimi ke lo kodwa ke silapha cha wengathi sathatha ingqele kuyabanda kule mimango yethu ndihamba nongwane xa kwinto angayivisisi bayenze kanjani kuthiwa akuvlog qale egarage obhanxa bakho ndakubuza wathi he siyafika apha asikabuzwa nempilo kuthiwa nakuvlog asikehle ngasemuva eyona mbuzo wakuba uthatha phi ngendlela ubufumaneke xa kule ndawo ngoba sifumaneki ngoku siza kudala sizamabani Foni yeke konke lamabhubha kodwa kuthe kwagcwala idyasi umoya ebantwini abaphaka ngezandla likhona ingxaki. Podcast. Ngibona ubethi podcast. Baba uhlale wena. Kaloku nempha office ngalokukhwezi nemicrophone. Nanzohamba amahlathini nokokoko nawe nebombe into zakho. Ya zaqala kanye into zami kwafuneka ungene umuntu ehlathini ngoba lo muntu uhamba ezandla. Ngayiza bangumcimbi lo. Ngibona amadre bale konke ngokuzijikile zonke nazo zivusa ngapheshe. Ha ingane zafuneka ihinjele lo tenda ngizokhona enqaba. Yonke kube kudala abantu wonke umuntu wenela ngoba ngoku umanzi uyaphinda uyanqapha. Mina ndiba sawuqabela silapha ezantsi kwethu xa ndivuza nami zipha ngaphela kuvela amanye amazwi ngoba ayikhona. Asinamini yonke le nkomo mayike ihinjele ngenye indlela. Uyayazi wena la nkomo? Uyayazi wena la nkomo? Masambe kaloku. Lento kanye bengayifuna ungwane iyamehlela ngoku sehlathini ukujika yonke into. Icinge le into bayidudu. Ubona utshintsha iplan yona. Eyona ngxaki yami ke umnini yonkomo uyavumana ngoba ngoku uzawudubula inkomo phakathi kwenkomo zakhe kanti uzoba nengxaki. Ngoba abantu babonisana uba mayidutyulwe ilula nto yokuthi ngodubula kodwa uza kwenza ezinye inkomo eziseleyo abakrwada ngoku hey ingxaki le yabona iyathutha hayi iyathutha andiyazi uba singenza njani. Ndizova ngoba anexeko liyayazi biyasokolisa akade eyona nto liyifuna iba mayidi yam akawube mzuzu ufoni lavuma ngoku lapha ehlathini uthuma masipitha kuwe sidubule xeko injani okay nanku mama avondela uvumela icebo caba yonke into ilula sizawutyinyama ngoba sifika kwezi inkomo nanga amadoda evuza ngaphesheya awayikho kwezi hayi qabela hayi kuyonakele ingxaki le besidubula sitsala ingxaki le idukile siyahlosa Yabona noko into ngenyaniso ndiyiphehla ndiyafumana uba ayibhorhi ayifuni into ibelapha yabona ngikujonge ikujamele ngathi izawususa ilungu lendama mfondini akona kakuhle uba uba ayibonakele nansi inkomo ngoku iyaduka ayibonakalile indlama ize nayo mani malindi bafuna endembe wena hayinyile sizayifumana uyabaleka sizayifumana ndiyazi manqanza umfune lapha endlini ba leli bangenane mina bapasotsha masenelaleni sami nisoxela amalaleni man itene lenkomo Fundini zikhe inhlanhla Ngibona inkomo idla indlambo kangento umuntu uyanikeza ndibana nondlovu seside nayo uyokhula empahla zimanzi zonke azibinda buyele ehlathini into efuna ayinyama apha ikona ibhokwe ikona ihagu iyo mabhovule madoda kwethu thatha icala cha kuthi dala kuthi unyama futhi kwezi isekhona nakwatekele leqoda awusukulisa mana apha man hey siyeke yonke le ba into nje efuna i-red meat inansika i-beef mayiwele nje indlela ayitsalo le asichothanga ayabe ukhangela amakhuthu pipe ibalekile inkomo yabo ibalekile sifuna uyidubula iveli sabo man yazi idolo liphezulu kungwane besike sayithela lento singekafika bama le nkomo seyirhingene elode Licha masiyambeli apha akhona zehle khona yeka idubule lo mfana lekho yeka idubule mama le noma iqheliwe noma idutyule ifile cha Funa sile sinyuka ngasitsala icingo kunzima noba sithi sonke sizawungena silandelana le nkomo ngoba izasesheyi
inzima le nenzekayo ngoba ufuna siphinde sihle sinyuka kodwa sawubona. Hayi mfana ucaka no hayi imini iyaqina ngoku umkana lamkhumezela ubukhona womela kuthi kodwa isimanga kufumaneki umuntu. Bayibukelaphi content abantu la? Bakude. Ana network password ndinayo mna. Wena ngasiphinda sithi uNdlovu inibadla zakhe ndiye ndifika zenekiwe yena sekudala ibeka into zakhe pha. Awafuni lo mfo selikhulu lequlo lona. Thixo yazi ndikezela mos. Sizayibona kule exact lapho leyo khangelo ezinye sizoxeshe pha iphinde ibuye. Le veki zayo mntakwethu siyacela ngoku uthi umgidi ushushu ifake Ngizabona izibili. sizofuna icala bas siziwe ziya. Sesikime wena mntakwethu angisenathemba. Sesikime wena angisenathemba. Senabo uNdlovu yayifunela ifathe ezibilayo zibile yena ungathi ukuba kuyiwa ngayo. Kwenini? Umfana lapha ingathi wenele yena. Uthi sozifumanike la ngoma zincane. Sozibona uyibona ngeliso. Yena tezika sifika apha setshintshe nempahla zakhe lapha ngoma ayiziphinde ehlathini. Ngehlobo etshintshe ngayo ayizuphinde ehlathini. Ngikhula igamba uthi xhoma phana ezokukawuze lahla bedanye. Ayizuya ndawo yona. Evweni ndakona lento yokudala ndiyicinga ke leyo bakube kuthi uyahamba ngaphezulu ube wena ufuna uhamba bemxuxeleni. Ngengoma singalenza icebo basinyathele ngoyipha kule ndawo ikuyo sawuthutha inyama kula ndawo. Into endiyibonayo ngokungaba ndifuna sidiscode keni ngoma ndenza icebo ntoba ndizincame nami ndilakhange le nkomo qha ndizibophelele kube benza unyamezelo le ndawo ikuyo ndambe nayo. Ngoba ngoku kwawutshonelanga abantu bahambe bebuye into endoyisakho umuntu waziyo umbala le nkomo sawujikelezela lonke esihlathi simane sigqitha kule nkomo siphinde sibuye siphinde sigqithe kule nkomo inye siphinde sithi ngoku ngase ndima umuntu oyazi masambe uzawurhuqwa ndim qha into engazikwenza kube sithetha sibe sikhala sibe kudini waye wathini. Evombombi singciba buyi njengesimengqo ngoku ngoba kaloku unino kwasilaba sicima ngeli xesha thina sabe kudala sesenele inyama sesijongisa imibumo ngenye indawo nanzi inkomo isabaleka ngaphesheya. Wena siyibona ngaphesheya irhuqwa yila nkunzi ngaske mabe kuyiwa ngambayeke bangayileqa ifike ime phandle nje sizokwazi uyidulinye pha yasolisa. Ifoni yena ndiphinde ndijike ngonqoma undlela okhawuleza nizofika msinya apha zingekaweli endleni ngoba ndifuna uyirhintyela endleleni noba undawo noba iguqe amadolo izawutyiwa. Uthi napha kumvumisa bebengathi izana intonga nje mfundi kuba ke ngeyirhintyele. Yona kudala kuthethwa yangathi ndiva ngevuma ntekandisehlapha yajika yona yenyuka. Ayabona le nkomo hayi ifuna mna ngoku makuchithe kuyenza qha ngabe ukuthetha ndininzi mna ndiyibonile qha bandisokolisa bayayiqhuba ndifuna ime mna pha kulaa ndawo ndizawufika hayi yena ngenyawo ndanganikhasa ngokwanele ngokutyika unino kosilapha. Kone nkomo ndawukhwela enqoleni ihamba ehlathini ndawuhlika enqoleni ihamba endleleni. Siyeza uthena zilandela angaziyeki zime. Azimile zanto zibale kokoko ziphuma kwezinye inkomo nangoku. Ivondini nto ubaleka kokoko nokungami khazigqiba uyithetha zabe zivela ngaphezulu ziqabene njeba sincokola nje kanti zimamela indaba zaguquka zenyuka endlama. Qho le nkomo ingathi siyacutha xa ndiqabela kucotha umuntu ozawutsho uba yiphi ngoku ngoba ziqale zegqi phambi kwam apha ngaphantsi zingandiboni ntegqi apha entlaka kwazo kha ndiyazi ngoba yiphi mandingathi ngxam. Hayi fo ndizavusa ngaphesheya zenyuka aziphinde zime. Yho ingxaki esikuyo inzima ziqabele emisengeni ufuna sijikele pha ziqabelele ngaphezulu qha ke ngoku kulaa misenga zizawuvela pha uvela kwazi ke ngokweli icebo lokugqibela hayi sisengxaki. Hayi fo ndisenza amadiledi lokugqibela uba bendiqonda mna ndizawuvela ngaphesheya kulaa mango bendizibone ezigqibelisa ngena kulaa misenge. Ndide nto ufika phaa ndafika ezantsi entlanjeni hayi azizitu kweli cala linkulu ndajonga unyuwe ndiyabuyela enqwelweni nanga namadoda ongalele na ebefanele fo nawaqhela ngokuhamba kangaka imini yonke. Awacaba masincame sikhabe konke umntu akhabe siya kule imigidi ikhoyo. Ifoni ndineminyaka ndiyibona ndisenzeka ngale uncama inkomo ngolu suku kanye lo uyisebenzisa vele ndincama laa ndawuvuya ekuseni. Engaya nobukhona hayi mfondini kudala ndiqonda uba kodwa ndiyapenika for le nto but anyway zizawubuya if azibuyanga azawubuya zibakhona ezidlala apha neli. Ifoni zihambe zikrokra kwezi ntlambo zikufuphi kodwa hayi bomaya izizo sidude zincame eduze ibhume kule lali namhlanje ngoba akho nto sizawuyenza masihambe enzini edolophini nabafo bathi balambe empela bafuna kwanto enantoni bona bafuna ugoduka qha mfo imilomo emhlobo ngathi betye irostini. Awulambanga ngathi ubutye irostile. Boma masincame ifoni sewukhangela into yakho kodwa hayi inhliziyo yazixolanga mani. Siyancama sincamela kwa KFC lambe wonke umuntu akho nto ibidina sinawutya nyama namhlanje.
Evemboma ngema amabhola ndaba layo yiki indlala. Umuntu uke walamba uyaqhuma. Akufani ke ngoliqola. Edlo equmbe ngalo ngoku umlomo uyavuleka bayile nkombe siyifuna nansi inqumle edolobheni unina ngosikhangela ehlathini. Dale nkomo. Bamba. Lichithake nangichithe ngentaka. Ngoba ngentaka. Ndimnqenda imfuku. Ngoba maxaka-xaka. Ngizithude fona sibuyele elalini bake sizawudina imbande esikhoba. Hayi akwenzama singakange sizenze bekufamba siyakwazi uzenza. Kodwa ke ilizwi likhona emadodeni elali bayithini into ngoku la kunje. Nditshilo kumadoda elali uba iyeza lona Likhona iyeza inkomo leya iyinto yokwendisa kakade. Ngoku nazi ngoku zabantwana bethu sizawuphakama nomfuka amagxinyana sithethe nabantwana bethu sikhuphe abantwana bethu sibazise sithethe nabo sibandele leyo yenkomo ebalekayo sayifumana uba ngofembokomsayinamsebenzi beyokumntu Ujolo njikele ekuseni wathi akayi besilele sivumele kanti beyibalile man. Hayi uyibalile. Hayi uyibalile. Lecap kwayi. Kadubule nodubula. Leleka. Tshintshona. La nkomo ithesa izile esangweni leya. Yajika phambi kwendlu. Yo, yaye ebantwini kodwa masingancedisi. Hayi phindime. Yimabe. Bathini ungayilatsike ngoku? Idubule nje. Kaloku Brazil mayingadutyulwa. Ngoba Andiyazi ukuthi mayingadutyulwa ba iqhela ungene ebuhlanti. Yajika into ngoku. Kodwa mayidutyulwe emva kwemini. Ngoku xa kufuneka udutyulwe eleke sisondela kuyo ayisiniki noba sibe pha ibe lapha lo matsitsi silapha iyabaleka. Ngoba iwe inhlambo qho. Eleke ndifika le ndawo kuyo iwe inhlambo. ngamathela fatela wa. Yo, hayi tshona. Kwatuku ndizambe zonke laza kwatuku namhlanje. Evo ungena endlini ngamarhatya kodwa ke sendizixeba nza kuvuka ngentseni ndizikhambe nyu. Endlini okubonini. Ngiyalixesha. Kodwa inkomo yona siyivumenanga indawo ukutya kwindawo. Akho nto singayizamanga kodwa ke bendiyibonisile mina into bana ngaba. Phambi kwento yonke le nkomo ingani ngesiyidubuleni. Siqala nje uyibona ngikhathana uyabaleka mayibaleki. Kwathi hayi kuthe. Kanti kwale nkomo ibizisiwe izolo yavalelwa. Ngoku kodwa mayivulelwe ngoku la nkomo uyayibomakha ayikhona inawuphinda le ntwinye. Iphinde ibuyele phango ayikhange ivume ndanga. Ayivumi kwa ukuma. Kuzafuneka ndihambile emntwana ngondibophelele ndishonge egqibeka ke. Ndixayekela kwela cala. Kuzafuneka ndinyuke ngonanye indlela. Ngivuna ndidele izingubo ngona ngenejazi ngandiyozingela ngoba lo ndiyaleqa egqibeka kufuneka ndifike kwakusasa. Idhe esixhenxe intsimbi ibetha ndibe ndikhona. Ayivoni kusile man. Ekufani ba ke bendihambe kwayizolo ndinayo sose ila nkomo ndaqonda hayi ke ndasendivuke ekuseni. Ngoku akayikho enye indlela nawuhlala. Yho, inqaku zami zifolile ngapha ngasendle. Zonke zifuna mina kuzofuna ndibaleke into yokufika. Eyivume ngoba sindile man kancinci kodwa uzawulunga. Evoni sathetha ngokulunga ngeba ndithi kuyalunga kodwa ngingayazi into yoba ndifika kula gqibeka. Njengoba sihamba ngentseni nje sisenyuka apha sileqa fonini kubani koko ezilalini mvanje. Kanti ndizawufika ndibe nengxaki ndingena nje gqibeka kanti ndibulela nje uba indithathe apha yondibeka sehlukana ke mna. Fonini igeze sendifikile kanganga into yoba ndiqoma ndiyazisola nezo zihlangu bendiyifunele zona. So ingxaki kwayenzani andiyazi. Cacile kuba khona ingxaki. Kuba yintoni andinawuyazi. Eda ukuhlanga. Nothing is well. Idumis. You know what Dumisa is? Ngiyo yonke le nto bomani ihlukane naye kodwa yeyona nto ndiyicingayo uba xa sibuya umva bendiqale ndayithetha le nto phambi koba ndiyifundele lihlanga. Ikhona into enzima endiyivayo kodwa akayinani indilingene kuba ke bendizawuthi mhlawumbi bekawuvele enye intonga. Bawela wena i-375 andisafuna i-300 PRC ndifuna i-375 okanye i-338 kodwa ke bizawuphuma loo ntonga ngoku kodwa ke yeyiphi endinoyikhetha uba ndifumane intonga ndibe ndixakwe ukuba ndiyabona amavili bubusa ayaphela futhi. Ngoku kuzawunyanzeleka uba ndiginye ilitye futhi ndincamele kula mavili ndiyibone ke ngoba ndizawuphumela njani entongeni mhlawumbi into yakulo nyaka zayo okanye ngelo xesha izawuvela ngalo
okwangoku man khabe ndilungisa le van man ibindithwele kakuhle ayikhange ibe kanti inazo into zayo wena ezikhoyo kodwa iyakwazi undithatha iyondibeka le ndawo ndifuna kuyo ngeli hlobo ndifuna ngalo nyanzelekile ngoba mandiyicenge nami ngeli hlobo endicenga ngalo unyaka lo le mini bendoyifunela izihlangu ndiyicinga le ndibungonakali sendifaka imali engako nalapho ndiyawanemiphanga kanti ngaphambili ndilindwe ngomkhulu ngaphandle komzingelo nantoni imiphanga mibini ke ngoku apha kuzele kule ndawo yokuqala ndifuna ujonga kuyo uba bathini amaxabiso kodwa ingathi wonke umuntu ucingayo nento ndiyicingayo ngoba kondawo yomisa kwaye yomisa ukhanele nje indawo yomisa ukodwa ke ngoku kukho lo mzingelo uphinde wajibilika ke ngoku uthetha ngonyaka uzayo ndizayibona hayi nalapha sifike sibonisane ngokungazi uba isezawundishiya esithubeni ngingafuna uduma kanti yinto encinci ngaliyifumeneyo and now the problem is with them being this smooth thini ke xa kulunga ngolhlobo ke bendizilindele uba izaba phezulwana kakhulu kodwa ke xa bebiza eli xabiso akuzoba sathina unawukhala ayisoze de ibe kanti izaba sezantsi kakhulu kodwa ke lelo xabiso libizwayo ndibonayo uba likufuphi linganeno kunalanto bendiyilindele akunani ke makuyiwo evo nguboneka sokwenze le nto ubuqomba uyaziziliza uyenza ngoba uyayiqonda uba ubungayenzi ngakubophelela uyabona ndindenzele ngondibuye ekhaya ndibe nayo indawo kodwa ke ndakhawuleza ndayigqiba ngolusuku ayikhange ibike ehlaba ayikhange indibonise ngxaki yenze yonke into ngale ndlela ifunekayo atshintshwa yanikwe izihlangu ezitsha kwalunga ndayiqonda ukuba ngoku into ezakwenza kuzawufuneka ubuyise le mali ifakwe kuwe ngokusebenza indlela le funeka ihanje uba kuyazingelwa funeka inganike ingxaki ufeziwe mfondini ndizenzile zonke into bendizifuna ndagqiba qha ke nayo indilibazisilo komzuzu kodwa ke yenzekile into yayo ndiwafumene ke nawo hayi ke ugqityiwe bile ngoku ndangafuna uzingele ugqabuka indawo uba ugqabuka indawo ke wawufuneka utyabuka ezinye indawo ngoba ngo ndiyigqibile funeka yonke le ndiyigale kuyiphi ndiyibuyisa ayinamsebenzi ke ndiyigqibile ngoku ayinawukhala laa nto akho nto iyifunayo into eyifunayo umsebenzi qha lawo amazwi bendiwaphosa ngolaa suku bendoyifunela izihlangu kodwa masibuyele ngoku kuyo ngoku imini mfondini sabize lo mfo andiyazi ukuba kwenzeka ntoni le nto bendiyithethile ndanayo into endiyithethayo uba asekanti akho ndiza kwenzeka ngoku sekugaleleka imali engaka azawuhlala nje ke ngoku namavili hayi andani noba ndim ndinengxaki naye ube kumntu wakhumsha yaninzi into zendibuba funa iyaduma yayiduma na fuse namani nombane ozayo ngapha nongayiyo ngapha uma kuduma imoto ndihlukane nayo mna heyi foni impine ndiboma mandithuthe ndiyishiye izandisokolisa kodwa ethubeni ayade ayichana afike emhloleni boma ndiyenela konxaki kodwa ke ayizungasombulukeki abantu bekhona sizayizama wena usathana nje ongenani bulela nje uba ke iyenze sendifikile Gqeberha uba ke uba iyenze ndingekafiki heyi ibizoba khona ingxaki enkulu gqithi ndizawuxakeka ngoba izawusuka njani kwasekhaya bekufuneka ndivuke ngentseni hayi wena ezinye izinto zenzeka wena xa uphathaphathwa ke ngoku iqala ujike idume ndithi yabona ke ngoku ingxaki zam ziphelile incinci le nto iseleyo ekugqibeleni fumene ngoku le nto iyaduma ijikile ngosawukhupha enye kona hayi ke sisondelele nole ndayifelithona izawuphinda iqhubeke yenzeke ingxingi le nto bendiqomba neqala. Yeah. So we should just plug everything. It's starting now. Yeah? I'm glad it's starting, so that tells me already that in the wiring somewhere is the earth. So when somebody now moves there around there, it came loose from wherever it's touching. Yeah. You understand? Yeah. You see? I am very So, happy that it's starting, my bro. Yeah. Thank you, man. Okay, that's right. Just cruise it nicely, park it. When I'm back at work, then I'll check it out for you. Thank you, meneer. Thank you. Okay. foni yabulelelale kwakuba ibe kanti izondibeka uqala ayandenzela izimbo ndingapha ekhaya Hayi, ndixole xa kusenzeka le nto bendiyifuna. Ngoku ndifuna nje uyibeka. Ndiyazi ke ngokuba ndizawulinda de iphathwe. Okwangoku ndivuyela nje uba iyahamba. Yona nto bendihlupha kakhulu. Kodwa ingandihluphe ndiyiqomba izawuthi ifumaneke yona ingxaki. Emveni koko kodwa hayi man. Unzima ule ndawo kanje amadoda. Ivondela ngobunzima kwinto bendiyikhangela ibhayi lonke unqunqa inyama
iyo isakala leya ngofuna manje ndizinkinqa ngobuninzi wazo ngoba ndiyaboma zindishiye esithubeni nango ndiye ndathi mabasapha sibe mbini izaba khona engxa kubanzali bala ulindaleni kunini okwandikhangela ndawo yonke kuvaliwe kwezinye andiyana into yabantu abavalayo ngeli xesha lonyaka sixakekile akona ndiyikhangela engathi yile ndizule lonke ibhaya kodwa ingavalwanga ndiyazi ke le nto yokuvala uba ityeni ixhaphakile uxakekile ngoba iyaphela nemigidi awunawuthi uhlale elalini ngenxa yemigidi izinto zikhona encane nxa kazipheli zona imigidi izawuphela ishiya abantu ayawushiya enyanyeni imigidi uzawudela umsebenzi yemgidi nangondlini ngamabhesi abanemizila nditshile mani